Duar amla amri la pen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan Chinthong arphe kachutiki atum ningkang samse chepaklang KSA Samson Teron Aropen Forest Department along illegal appointment pothak pherangkya mai kangni All amri Chinthong la pen Duar amla arphe kinam asong atum pen pherangkya mai kangni Arju Itha Karbi Anglong Tourism Department pen kapatir pipon kechengsi hirjir ki hirka chepate amaya phan kaddu kawe incru insai et pen angdum kiti angdeng mate final along an ka chepate dunlong jetuma menki lapu henlo Rohan be kolom sing ing hierong volong komaji ke clarteron langhan sarthi teron arong dongkamukam boloram rongpi langteng teron arong den arong songsar timung jongthung lunse timung arong den arong rupsing teron langmek ang teron arong Hamren Nijang Karbi Anglong Sanjay Rongphar Den Arong Subhas Kiling Khelan Terang Arong Borpung Bijoy Ronghang Sarthebe Arong Kolonga Nijang Karbi Anglong Prabhat Rongphar Porton Rongpi Arong Den Arong Burasing Phangcho Sabor Lekthe Arong Sangti Langso Khonsing Lekthe Rongchingri Hanjang Langso Mongol Singkro Langkimi Monsa Ingtiarong Socheng Thenta Har Singkro Jirikindeng Nijang Karbi Anglong Longkiri Rongpi Denarong Sedengkro Sangre Ingtiarong Puloni Moniram Phangcho Amri Nijang Karbi Anglong Dipen Ronghang Cherop Tokbiarong Dokmoka Khorsing Tirang Kurna Singnararong Dokmoka Mondo Singbe Inglong Cherop Dipu Rupsing Kro Kro Sai Sayarong Dendaghav Longki Inghi Langparpan Kroarong Socheng Nijang Karbi Anglong Samprikimi Phangcho Hanjang Langso Boleswar Hanse Han Lokraw Nijang Karbi Anglong Sampri timung dongkamukam Rongbong terang patoram timung arong Koilamati nilip Theman recho ejang Bura rong piarong Den arong Kardon pinia daba Abirta long penili sami mirinhan sepi pini bertang ton pen arjuponik tha Kidam tang teleponi phaisir kebani Chinthong hawara long arphe kachutiki klembang atum pherangkya thingno Duar amla amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan ningkang samse kachepaklang pon Nijang Karbi Anglong Chinthong MAC keparlo Chinthong arphe kachutiki atum kidam tang there chiklo ni phai phor ni Duar amla amri lapen Chinthong Broomstick Buyer Association atum aphan adoranam kachikroi lapen beha bepar Aron ki pia puthak jesemet Chinthong arphe kachutiki aradatum ningkang samse chepaklang Labang sohut arphe kachutiki abeha klembang atum pen ke pachini botke lapuhenlo Kedam tangani Chinthong Amri Broomstick Buyer Association pu ke sengpon pen arphe abeha ke klem atum aphan aron ki pipon tip adoranam ki pipon na pen angtan pen kewang arphe ke nam ponji atum alphan jordunong lepuke Chinthong arat pen ke sodak pen che dondon thekte Athema lake arphe kachutiki bang phwa bang phia tuma phan kilang rob asonsi mandetlo arphe kachutiki kisung kiduk ke Broomstick Buyer Association atum ke chini ni rongara da phan ke pasung choji asong polote radatum kroi thekte rongara da phan ke rabdun kangtung do polote Karbi Anglong Autonomous Council Forest Department aphansi arphe galong royalty anam ke pajum ponji aphansi chuning ridam nangchi arphe kachutiki arat ke kiduk ke lagdet arat saide lasila bangso asong ke angkur kawia songlo Chinthong Amri Broomstick Association pu keseng pon hasihara so keseng pon along ke je laso committee pensi jharu odor pathik ponlo hala so jharu odor ka pathik ka tengsi nam ponlongji la pen angtana bipari wanglong le pusa so committee atum ka pathik pon lasi hala so committee to ka pathik pon ke nil tum Chinthong ara ke kroi thekhi Athema la chugadam tang Chinthong Amri Broomstick Association pu ke sengpon atumle ladak Chinthong along ke keong dung ajaru na claim non kali dak Chinthong ra kidu ke boy atum heme jangri atum maladak kidu ke boy atum sis laso ajaru ke kachoklem kidam tang apor ahut rong asor thang chini don de pin pen labangso asong kising pon det pen ajok arphe kacho jordunji aphanta pinangan akisung thekpon longlo Kidam tang barla apor hut arphe kachutiki ke pana pen ke pangtha an ki sung pen non la kachujor apor labang so asong ki sing det ki
rong asor che don dun thek the jaru kachuyor pustami nitum aki sung dokoglo non kachuyor porke kedam tang nitum barikha chala nitum kachutiki ko anone ke pan lapen ke nitum kachupang thai laso puthak nitum kachiki pon ko anone aki sung pensi nitum non kachuyor por nang nitum akumiti laso akumiti ke sengdet ke nitum rong asor mate nitum chinthong arat sitame nitum nang chidon unde Radaphan arphe kachojor anam ki bi pondet mate ki pangdak pon ke rong asor ke che don dun de athema arphe kachojor dun ke bank ke nam ponji atum pen anam kache don mate kache kroi pon alingsi jor pon po sitame non la bang so asong pen anam ki jum nang ki bi pikok ke rat penta ning ka ching sam se do la pen broomstick buyer association atum sitame kachojor dam ahud ke pasik sak dun de ji aphansi kachuningri padopon lo kenam jaru ahormu kenam po bangke nili tuma bangke ador nangi bi pidet po bangke nili tum rat pen sita nili tum ining ingsamse lasi ador bangke bepari atum bangke bangki unaling si nampo sita nili tum phan la anador pen si nam nangji po bepari tum nangi thikti la so lama bangke nili tum rat pen ta nili tum ining kang samse do lake Hemari Rongpha reports Karbiang Long Live Kidam tang ningkan isi hiniang bong forest department along aron repen worengang hoi ke peklapen inut bang hinia tum forest department along worengang hoi nang pipo puamen pen lak atangka cho NC ke ongdong adisoe jangaphan illegal appointment pachi ot kraya jok pinnang bang solam chethanglo Bangso Putha Karbiang Long Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang pen illegal appointment pen forest department along sai ke claim do anaphan ingsai pon popusi radang no lamthe chichak ponlo Bangso kang sai long non forest department along ki claim bom chokomara phat bangso akang sai pen pa jok ponangji athe interview hanglo polote karbiatum kilong aphai jum hekpu kano hoke ilitum karbisi na hoklipu lasi non ke do bom mati ki claim bom aphan pa jok ponangji pusi KSA Samson Teron aro Diphu District Committee Kongchon bang Soron Singh Rong Pilapen Ari Sang Ho tumpen District Press Club of Karbiang Long Asai Hemalong Penangkya Mai Kang Nia Hut Ning Jepon Karbiang Long Autonomous Council Akihay sir Dr. Tuliram Ronghang pen kapanda pon Forest Department mate Forest Asylum Department ki pon lake fresh interview ki en pon chok che lang kusi nilitum Karbiang Charlie Asong hin pen jong ponitum athela bangso forest along fresh interview ki en pon jasimet pet roster method along ke emithak six schedule kapap bob lapen ke state government tuma phan si jakong chipi thula bason si nangmam de athe la bangso roster method along fresh interview lake 5% an si reserve job athe Karbiang Long lake six schedule along ripu akhai Dr. Tuliram Ronghang stali chini pame Lapen tribal mate inglong asu jasmet pet 6 schedule area along kido ante site apoy ke 100% Karbiang Long Autonomous Council pen pinangji ke ladake ili tuma khai sikyo base labangso emithanga khai non jong se interview conduct lo bulo tangke ladak bangke jasmet pet emithanga tuma bangke kilong dun kolun hekje la so dim long bulo tangke non alang itum mithang abainung chideng bomben sambil labangso interview jong se conduct lo bulo tangke komane atum ke ladak ke failure dun betul test mi do thai mane ke gun dun test mi do thai halatum bulo tangke la kana khetan News Report Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long Amri Chinthong Press Club Asai Hemalong All Duar Amla Amri La Pen Chinthong Broomstick Buyer Association Atum Pen Kedam Tang Thereponi Phai Sir Kebani Phenangkya Mai Kangni Bangso Mai Ke Phaponang Koklake Kedam Tang Thereni Phai Phorni All Amri Chinthong La Pen Duar Amla Broomstick Buyer Association Atum Asong Pen Kaning Jepon Angtan La Pen Local Atum Sitame Kinam Ador Chiton Nangji La Pen Kachutiki Atum Kinam Damahut Pharla Kilin Pon Ahut Kachong Thuimate Katamari Pharla Kachobai Pon Dokok Titik La Pen Ni Pioneer Kep La Pen Sir Kep Ni Nia Pharmat An Kangkirta Impu Pon Luputa Pherangkya Mailong Lam Klar GP Pon La Sonsi Angtan Pen Kiwang La Pen Local Abepari Do Anta Broomstick Buyer Association Atumalong Pen ID Do Vegnangji Pusi Pangdak Ponlo La Sonsi Labangso Broomstick Buyer Association ID Lake Umjakini Forest Range La Pen Oguri Forest Range Maholdar Asil La Pen Stam Kitheng Tang La Pen Association Atum Asil Kedo Tang ID Kedo Atum Si Arphek Namlong Chaji
jong si komane duplicate ID pen namdet polote broomstick buyer association atum pensi kang sai sitami padopon poputa phirangkia mai ki phahut ningje pon tum adai ta emno hai kasi alang tum onek ke bang bilang ani tara poni sekali ada nako rong asora pan tame pap namne puta chino lasi mesen akata pen lino la pen ador bangka mesen ador pinyangi sitame kacupa pen kali nama pore ni tum la so arte ke nam ke bon kali mane rong aso pan ke chilek posin ni tum bon nako non ni tum dak anutin ta be par chukem bo la family tum anutin na saje ador ke so ke dang nang ni tum kupe tipu dang the la tipu dang ida bang ke la puno je ni tum ke bon nang ko ke ador ke the ke nam da ni tum ke bon kali je rong aso pan kilin ke chopa ba palai silong si etin ki kamari la so posin ni tum bon che ni tum bonan koplo na son dak hak sen ni tum la hey put hak chingki pen che than pen put hot ni tum pini pen bang ke ni tum ako ke bon ta tu pom ni be bajinga ke pen ke la se nang ni tum kaddo ke beta ador ke the pen nang tum choyor sitame la ke ni tan si mistake chat lo la se ador ke the pen le mane wang sanang tum choyor tame stanang ni tum kaddo be rong ro sarlat khetri mantri do an sitanang tum akata lang pen le nang ni tum lang do non ador mu si ulukunchi pen himari rongkhar karbing long life amar jiwan adawai kinang ji atuma phan isi birta kemi bangso adawai non ke karbiang long pen west karbiang long along setami long ponik ji lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mate home delivery our size setami do ikji lasi humri ignon amar jiwan আমার জীবনে দবাই কিছু পেন্সি নমিলি ফুগার টিম বনি নিটা কিমিলো la so dawai chu che ko gen ji chu klen thi chu dan thi pen ke non la so dawai chu pen ki common the du pensi e ni li chi thek lo ni li chi klo jam ni jong thom la som ta ni li long lo same amar jibon na dawai ka channel pe la hai ki so ta ni li akiso be der lo klar dak pen kachini ji aphan troxy 5 hini trop pho Highway, Troxy Nerkapalong, Humri Ignon. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong, a contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Tifu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Dilai Police Station ke parlo moiso kiling montimung arong along edona hem mike chopi pangjir thang anpin lupusi birta ribdun long birta kilong dona tengke kedam tang thereponi phai sir kebarni ada por phai kep apor malom dhan sing timung anam pen kido ahem men gas cylinder pen make it horvora jok ang ton pen hem me chopi derlo tom seko pen adungarai kido atum pen make pamep dunchi aphan bor ilo sita amia karabang ke themuna ga jok kido ano hormuta me chopi thaisi pangjir pithang anpinlo make chohut pen nangan hem a hormu pen Lakhini ambak ahormu hemalong ke doa sot anta me chopon pilaplo non a hema hem photum kaningri ningke oi pensi donanglo athelang litum hormu kana hokpen anparta ke do ke thakji afan anta kisunglo lasila pusona porhut karbiang mountain mas council long ke do ke thekiding atum kanghon kangjin so pen kerap ke pajir pon asonte mesenji posi lamthe longpon athe hemi ke chopolote lake majokta chinilo
laki kopai kinang no pusi lakha pon lasi lapuson kopai kinang no hot kachirap henlo a hokpet akirap lo pusi kaning rialam the long pon dilai pen bijoy rongki bokajan pen ananterang Karbiang long lai Lakhain ko rapho nilip MEC constituency ke parlo Borpung Arlongwuti LP School Artaning kan Trokebra hini pleng edapita Sarkar pen Borpung Arlongwuti Lokechalia hem kilang pangkrivia son Idamtang Sarkar pen kipangdak pon quality education pu kopuan le damloma lang pangching sinang Arlongwuti LP School ke damtang Pharokre Sirkebra Trokebra isi aningkan pen ke sompon pining aningkan Trokebra hini an arta pleng tanglo Hadak osomar Lokechalia hem along mesen ang thek ke thek pon long ka vedet ajok ningki bi ason sito Pinpur deta hinone thoi malom sarkar pen ke deng pontang Lokechalia hem la pen inglong adeng mate atogano sarkar pen osomar tum Lokechalia hep asap akiprek dak ason si pini thek pon long Pini Borpung Arlongwuti LP School sarkar pen ke deng pontang ating lepute labangso school hem penangan arta pleng tanglo Seta labangso school hemalong repairing assignment kipami pon thuji aphan thek pon long le ke thek dam long mate kachinya ting labangso school hem aklong mate floor cement pen ke panai pon ave lapen blackboard sitame ave blackboard stand sitame ave blackboard stand do thuchit sitame ke thek pon long ating ke blackboard stand lake check par japon prongsi kasilam pon ang theksi thek pon long Lapen mesen inghap thiriki ave lapen osomartum Lokechalia hutkang ni lapen lokachibat adim bench desks ave lapen thanbang atum sitame kangni adim table chair ave lapen office room ave lapen arpong along kipa bon pon picture high hu kipa bot thek pon long ni lapen boundary wall ave lapen kechali osomartum aphan kitun kidang ki ahem high hu sitame ave lapen osomartum aphan kijunchi alang mate ringwell high hu sarkar pen Skim kiding tipon avide rasonsi nang mande. Bonda ki Charlie osomartum te pinang ando puta hadak malom kachini dun te bokterayatu nang than nang pachini dun. Lasinon ki Charlie asokar mate Karbiang Autonomous Council Education in charge EM Richard Togbi mithang asai lopule sejongdam deta hinoni. Lasi inglong hawar anathu sarkar pen kipitang la pen kilong tang a school ahem ko anma sitami thoi malom school ahem pen kilang ke paching bar akinang sot puta hadakedo cheroktok aradatum pen chithan pon pedo bonda labangso Borpung Arlongwuti LP School ahem lo than banglake apora ting pen chewangwer lapen osomar tuma phan lo than pon bom puta hadakedo tebok terai aradatum pen nang than nang pachini dun choki hula pen Sonjit Kro Karbiang long live Tangte pinia Adap Abirta ki lapuan si kang ton poniklo